Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen arju ponta. Bukajan rong sopi kedai sodricho arong along irui pen kecho ahithi art and culture surjo rong par arideng pen kangpupon. Pai ni phai ke thom arni borjan emisi constituency ke parlo bukajan rong sopi pen kahelo kilometer isi andoji Karbi arong sodricho arong along hithi rui pen kecho ahithi kimi local surjo rong par arideng pen ingpupon lo. Sodricho arong hithi kimi kangpu amai tinku kro mepu sodricho market committee pen ke charipon amai along raju ingleng chunbang SRMC ahin pensi mai ke pha alam the jaipon lapen alohi pachinia por enpon labang so amai along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Surjorong Par Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar Bukajan Education Block Board Chairman Sardili Be Anon Kiling Rongasar Sodricho Arong Kiri Inti Sorkari Gaubura Kuligau Borsing Be Sorkari Gaubura Bormanthi Jivan Chandra Pathak Amarim Karbi Anglong Autonomous Council Ramsing Togbi Abarim Karbi Anglong Autonomous Council Sundor Inti Vice Chairman Bukajan Municipal Board Rup Singh Kro Rat Cyclem Bang Phu De Soiteron KSA Kongchon Bang Tiripi Amaya Tumpen Chenglok Man Kido Kethe Kidingatum Chetongdu Bukajan Ben Sarkuru Be Karbi Anglong News Hithi rui pen kecho hithi kimi kangpu bangso longi pansana pha kon lo kasi bangso hithi dilihin beri kon lo kasi isi kinesen alam thibang lah lo dak sobicho rong det don phalut proxy susi khai du ko lo kasi la bangso ara da phane dak tibok het pen hithi rui pen কিছু নাম আফান্তালো কিছু জর্ডুন আফান্তামাং lo bangso abar side di kono nasi daga presiden posang ho la pen hala secretary le sawana pasol palo la tino maso kina khadun pen akan pa tame dak sobri chorong asar pen cenglo kadu era tum la bangso support dun ajok la bangso dak adim di pek kon longle menko ke don phom tum si longle di pek kon puran don la sa dum reta longle pulang sose tangdang poni phana din dolang kalau la sinilihin pen kitu bangala no da council pen dai si agriculture tumenta son hithi ahem kikim son do abar sai do la silang do phan memorandum na kidu no mo hara council long re kon sila mo ha dun ko ko ti cha don no akan tumata me work salong betar so market ahem ki bando se hara ta proposal dili men tidun ko Pajong si kali puro tante sido atau konsensi development panang kido si apor ke mehura ningkan hurbang dak si ihum ba hem ba kali puta hala komiti tu mana hem bikin poni panang nilihin masih cakun masih Picuru lo la pena dom han ang sose jakong perang lo hawa pena hawang dat tadi rono nilihin mereka nam kacrap ni pasti kasi lan sose dak arat atau ni cingkur ni pan langsung so hidit ni dunia Ingdeng Pli West Karbi Anglong Labor Union Van Amahang Ketek Arani Ketalon Pon Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Waisong Stadium Open Hall along Pai Chikloni Pai Kethom Arni West Karbi Anglong Labor Union Van Asong Amahang Ketek Arani Ketalon Pon West Karbi Anglong Labor Union Van Laki Ningkan Suri Hinira Ingkoi Pai Chikloni Pai Kethom Arni Si Amahang Pathek Pon Lapen Det Pen Klem Bom Bang Bom Si Pining Anke Ningkan Pli Chok Pon Laso along ko son si Karbi Anglong aradatum lebar ajakong kachini et nanjima lapen ke Karbi Anglong arlo ko son si laan so si lebar ajakong kapang tangpon thujima labang so puthak chethan chimunpon lapen KLHEP along bang thongke braser ke batum aphan aron ripin pen voreng avar sai pen kang thanpon et apot kachisong along sitami West Karbi Anglong Labor Union wanatum pen sitami kachisong dunjia phan chisik ponlu Jaime along alohi sarpo aman pen Karbi richo longsing ronghang ex MLA Dr. Mansing Rongpi lapen kaprek man pen kidu kithi kidingatum chetong dun amhang kethek ningkan surhinira ingkoi ningkan si amhang pathek lo piniar ni lo pai tarik thom lasi netum pining samjin pen claim dam ponong lo netum central committee lapen kadogawe district committee branch committee area committee tum pen pinin netum kedam tang ceklo yona prang ngaching mai pona tem prinsip ini claim dam pon lo lasing samjin pen pachon pon lo lasi labang so ahut aire tum Karbi richo akai si tamen ni tum kacho pha teng wang lo lasi arang lina chitong dun si tamen ni tum labor union pen si tamen churo parlo lasi li tum abang ke labor union na tum
prang ke bangji aphan koson si ke claim ke dam ponji ma mesen pen khang thor ponji phansin tum pini labangso foundation day made bird anniversary hot tum chethan chepari ponlo asia Karbi Anglong along kedon abang pu bang phitum si tame labangso teng pen non ke bangji na pacheton dunji phansin tum pini chethan tapen cheping khat ponlo netum aphan bangke lalo je netum dakla dong kamukam dakla open stage lang si labangso apuram denglo si Karbi Anglong autonomous council ke hai phansi dame churo lo alang li sab sobe si dame tum phanang cherap don lo lasi ene netum ma estimate teng polote mane moni da phai ke do si tame arang le tum si tame apor ka dori ajok si labangso apor bang pini bangke netum bang suri si bang phanon ar kep kapache tong bangsi ke thik la tum ran bang tum bache tong ponone dalo asi ne tum bangke alang li phanta churu parlo na sab sobe nang cherap don sitam lang prang bangke alang li mesen pensi nang cherap don popusin tum ning thik pon parlo tape ne tum labor union koson si ke claim ke dam ke me ma phansi tum kaduk we phanta me rata thenglo si pini paklang pon Penang itu meladang non lalo la si hok pe dalam mangke labangso a company pusipulo ni tum arona longa teng pen pulo te company lo industry la pen company labangso a company ke dake si west Karbi Anglong lo tai si thidung a company lo la si labangso company long bangke alang li tum phan la puson na bang ing than pet abang chok chelo ni tum labor union pen tane labangso asai long ke non Bukajan Eastern Range Satumpen Amrit Brikshya Andolon Dengponsi Thengpiaklim ke ipon. Pai ni phai ke thomarni ada por phainyer kebra achite mapor malom Bukajan Eastern Range Forest angkang arlo hanjanglang so pathwa klam boundary wall ariri Amrit Brikshya Andolon pu athepi enponsi Thengpiaklim so ke ipon. Bangso Thengpiaklim so iponsi Bukajan SDO Civil Dibya Jyoti Bora Bukajan Asia Pranab Terang Ranger Nixon Ronghang William Singh Nar Lapen Diliram Terang Social Worker Anparta Forest Sai Phulapen Ratsai Klembang Phubang Phia Tumche Tongdunsi Amrit Brikshya Andolon Asai Gedengpon Misen Pen Pachunpon Sonsi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen akemang pon mati guti ke thom thengpi aklim su ke ipon ji aphan kabor ipon along pregjam asai kam lapen self help group hai huya tum pen chenglok thengpi aklim su ke ipon ahawar tenalong sitami chengpon bomlu Bukajan pensar kurubi Karbi Anglong News Apar Deopani ahawar chinthong ingti arong amikar bidya ingti ahem non puanta sorkar pen thangnat akera pipon pede. Isi manghumi me alam India adet abang kedamtang ningkan kep plengtang lu BJP a sorkar kechari lapen lason thot si Karbi Anglong along ta BJP a sorkar kechari ningkan kep plengtang lu bonta Karbi Anglong angkang ongdung ahawar along hemrit melang towar dolong hai hui kawe lapen anparta kachitang tesi non puanta ratatum kisungpen hangjo nang bomla Piniar ni nang litum langdam tame Karbi Anglong Development asai ke dengpon an asonta inglong aradatum kacho deng dunlong ing aro asonsi ilitum thekpon lo Lason si ladak lakhain korapli Deopani MSC constituency ke parlo apar Deopani ahawar chinthong ingti arong amekar bidya ingti pu abang pu ahem ilitum langdam lote ningduk meme mate jinsumi miason alang litum methang aphan choklem bomlo bonta alang litum awar sai ke me kaveya joini hemrit ke misen kachari ji aphan un edet asonsi mandetlo bangso long non Karbi Anglong autonomous council ke chari CM lapen tim Karbi Anglong atum anparta local MSC pen setami kanghon pen kera ponjia phan ahem phu atum pen chuning ripon lapen alang litum ke bihek penta daksi ke the ki dinga tumlo sitame non puanta ration card avilang lapen job card sitame avilang PMAYG ahem sota longdun delang lapen barpi barso ke do ahem so anparta orunudoi hai hui sitame longli pinlang pusi hemahem phi kachiteron pi pen pherangke atuma thengnu jethanpon Bukajan pesar kurube Karbi Anglong News